Malela mali e aho e ki mo lele e Tonga hana kutoa fia ke o taritali lele ki mo tono ki ho mo ngahi o ngongo mo le dio kai o maa televisa ne Tonga ki he hoani. I he wakai koia ki ngahi ulo i o ngongo. Ola lele i whaari ali koloa whakatonga e tahine kui nina na spau umoi hoa o i kau nopele ki he kowana seniana no sila aniafi. Toi maho inga maalie mo ilo lahiange whāna wako University whawhanua Tonga ki maho inga ko ni stutone i e nā whakatātai ai tū au mai a Tonga ki he tāwalo whitu ni mā. Pea veke whāna wako o e apiako whakateknikale a paninolo i ona whaari ali ai ola e nau ngāhi nima mea a i he tuitui ngāhi ulo mo ngāhi mea tokoni. O kuta ebe me ngāhi talanoa keha na iangi pea i tawakai ki ngāhi ngongo mei he malae o e sipoti kai o maa e toonga o i ea. Ko e wakailewa e ni ki he whakai ki ko au liliani polutele. Na e wikia e he tahi ni pirini sesi ka lao nisi na takala ai kau whiwhine i e ngai kolo e ngofulu i Tongatapuni i e polo kalama whakali ani ma ke he eni e tahi ni kui nina na spau o i loa ko e whakamaunga. Ko e polo kalamani ne whahoko eni i pea ka te tawakai ki a senolita to i vai mo e whakai ki. Ko e whaari ari ko e ni ne whakahai e ngahi whaunga a hono ngauhi o i ngā tū. Ko e konga ne polo kalama i hon taritale ko wana seniale na usila Rights Honourable Dame Sydney Kiro i hene mea mai ki tongani i he katoa ngai e tau teo ni manoa o i ko ni stūto ne. I he mea tahine Princess Kalaunis nei takala ko e wau ko ni ko polo kalama e komit whamaunga ai hoa e kau no pere a Tongani ai akutaki ai tahine kuini na naspau. Ko e komit ko ni ne whakotuia i he tau wanoa tahani ma o whataumua ke whatataha e kakai whiwhine o Tonga ke whewahe aki mo ako ai ke ngai kupesto tonu a Tongani me he ko hili. Ko e polo kalama ko ni utaimu ai kau taha e hoa e kau no pere o whikau aki mo i koloa ai whiwhine Tonga ko e ngā tū. Nane te mea o pehe o i kai ngatai, ka kono whakai ai ka kai whiwhine ke nau ki i tauhi ai loto i Tonga. Pehe kono ngau e aki ai koloa whakatonga totonu ne ngau e aki me he kouhili, ka hui kai tuunga mo i mahu inga totonu o i ngā tū. Na hele polo kalamana e mea tahine kuini mo i kowana seniale na usila o mea tonu ke ngahi koloa whakatonga, pehe ki ngahi kupesi na e whaka ali. Lo Tongani nei pehe moala siswha me waini ko i tumutu mai polo kalamani ko ne whakali ali ai whaunga a hono ngāhi o i ngā tū o ka mata pehe mi he whakapā ai tūtū. Aia koe mei koe fo i konga e fitu o process koe pia toki ma o e lai tūtū ke hoko atu aki koe hono ngāhi o i ngā tū. Aia koe whai konga ulaki o koe ea nei tuku mai ka ki mau tōla anu hae pongpongi ni koe mau o mai ai afu ke mahino koe afu ku tō pia tupu koe fu tūtu pia hae o whakahoa o ainu ku hape pongpongi maha ku he hape i he TV ke mō mea mai peke ai ka ku mau he ni koe mau popo ka kato kia leiti maafu i hangai whatongia pe o whakahoko me hufanga lope. Koe hoa kau no pere nau taktaha pe te pire i loto mo e whatongia na wanke nau whakahoko ka kato i loto. I hono au peke hono whakamāketi e ngā tū mo e whaunga ke o ngahi ngau e whakamea au whakahoko ake ngā tū. Ai ako pe ko I tapa I ngā tū pe ko hape whainga mea o lava ke whakamāketi atu ki muri pe ma oa e nau se eniti ko ka anga ko whaunga ke hono ngā weaki o ngā tū na taktaha pe te pire mo hono wahenga o me mipa koe whakamaunga ka koe hoa whoko e kau no pere. O hangi ka te au koe te pire hongo fulu I loto, koe display ke ai pia ngahi mea na whakahaukangi pe ke nau whakaari he pongpongini. Moho nau kāinga. Koe hire polo kalamana e whake te pe Lady Vila Kepa ai tapa I ngato, koe mea ofa ai hoa kau nopele, ke ko wana seniale anu usila Right Honourable Dame Sydney Kiro. O ku kei hoko atu pea ngai polo kalama I he whakataha hono ua e ka minista ai Pasifiki ki he tongai kina pe pule I koia I ngahi ngāwe ki he whakatamaki I Palau ai ana e lawa foki o whakahoko a hono tanu pou o e whale tauhi anga koloha a Palau ki he taimi o ha whakatamaki ai a koe whakamalumalo eni he polo kalama tokoni tatau o ku taima li ai mo Tongani. Koe whakataha angani o ku kawatu kia ia pupua aho pea o ne o mai e whakaikiki
o ngai whakataha ko ia. Mano tanga whakataha no wai ka Minister Pasifiki ki tokanga kina pe pule i o ngahi ngāwe ki whakatamaki i Palau i he wikeni nei mau whaiga maali e tale kita o e ofisi whakawhanua ki he pule i o ngahi ngāwe ki he whakatamaki ma fua maka ki kaumatu ki he o wau tanu pou o langa whale tuku anga koloa a Palau i he malumalu e polokalama tokoni o tataki i he tākanga Pasifiki pe ko e SPC ke Tongatapu ki he whakahokoha tokoni hiri ha whakatamaki pe koe o inoa koe Pacific Humanitarian Warehousing Program. O tai maalie mo tongani i he polokalama tokoni koe ni, ai o amanake ke whakotuu ai whane tuku anga koloa i wawau, koe tau mua pe ke Tongatapu ki he whakatamaki ke te wawe, mo lene yangi ai ai whakaau e tokoni hiri ha whakatamaki. I he nawadere ai o wau tanu pou i Palau, na e whakahai he tale kita NDRMO mafua maka, o kokoeni koe whakalotolahi ki Tongani, pe whoki ki he toenga ngai whanua o knau tai maalie i he polokalamani, ai o knau whakatua melie ai ki he lava o kamata, mo i ngā awe tatau i hanau taitaha whanua. Koe hoko ngā awe koe i Palau ia i he mausi o ka matolu koe whakalotolahi. Whakalotolahi, hange tofu pēku te usiot kita o stanbou mo e warehouse koe i Tonga, he sio. I he mea koe na maua usia koe ahoni. Whakalotolahi ia ka ki mautolu, ka i ngata pē whakalotolahi ki Tonga, ka au te whakalotolahi ki he toenga koe ni a ki nau tole na nau kau mai ki whakataha. Waku iai e sioloto atu ia, koe mea koe na whakahoko, o hange u ne hanga ia whakatahataha mai, ai ngahi kup whekau aki koe i Palau, i he taimi koe na whakahoko ai e wea, aini. Pea koe ku te sio rewa atu rewa kita ki ai, e hoko e ni ia, ai kapau e hoko ha tanu pou pe koe whotutu koe ki he waosi. E hange tene toi o mai ngahi kup whekau aki ke nau te wāwao whiange. Pea mahu inga maari e uhinga koe warehouse. O kai koe warehouse e pure anga. Koe warehouse e koe pure anga tene toka ngā i. Ka koe warehouse koe iau whakatau mua ia kulawa pe ha kautaha i kai ke whakapure anga ke nau o mai nau tokoni o tuku ai. Ke mai nau tokoni o tuku ai. E whakaukau ko ia. Pehe e tare ki tā koe polokalama mahu i ngai ni ki he langa hake ko ia tuunga o e whakahoko whatongia a NDRMO ki he kakai e whanua i e taimi o ha whakatamaki. Ko e project ko ni ko e tahai ai ngā hi yako me he mea koe nai hoko i he wafe woua. Me hunga tonga hunga haapai. Mandui foki na e hoko mai hunga tonga haapai, taim no pe mea e ku hoko mai mo COVID tahiwa. Pena e whakatoka ngā i le vai, ai kai koe ke e whakataptapu i koe whewhanonga aki, pea mo e alu mei Tongatapu he ki haapai, alu mei Tongatapu ki e ua. Mahino le vai, ka pau e iai hato mea peheni e hoko he kahau, koe whie mau koe ke eau ki he kakai, eau ke tukui motu ai tokoni, e iai e palpare mai. Pena e whai rewa me iai e sio koe ni, whewhe ka pau e kore ki asleria ke whokotu hawea hausi i wawa. Koe uhi ka pa e te hoko ha mea peheni, e lava pe e warehouse koe wawau, o ne tufaki pe tokoni ki he kainga kono wawau, ka pa e uesia wawa. Pea toi ua ki ai, e hoko ai warehouse e koe ni, koe kene toi hanga eia o toi whetuku atu mea koroa ki he ongo niua. Aia koe ongo niua whoku kai ke whaingata apito ke la ngaha warehouse ai. Ma kehe mei he ngahi container whotu olope kolo skula ai. Kau si i pea ki he kāinga. Kei ke he ko kamata i ngahi whakatutu ke whakahoka ngahi ngāwe koe ni ki he langa ai whale tuku anga koloa o a Tonga i wawau. Peo ke amanaki a NDRMO e lava ki ka katoa ngāwe ko ia ki ta o wā whewa whitu. Me i Palau ma ai o ngai le te o tonga koa o popua aho. Neongo ko ka katoa pia na pangapanga maali e ai ngahi o wau ne whai ki no katoa ngai mo whakamanatua aki a e te au ni mango furu tau e ko ni stu tone. Ka aku hounga ki University whawhanua a Tonga e nau kau ki e katoa ngani ke paotolo aki mo whamanatu ki e whānawa ko e mau inga mo i halafononga ne whau mai ai e uluaki whā ko unga whanua siau situpo uluaki
I hono whotu e koni stūtō ne kai tau te whito e ne mahu inga ki he tokataha katoa pe I Tongani mai whanua whakaloku fua pia kau ki ai moi a ko. Tapange he moha mai afo. Moe laine tapu o hatu I. Tapange he moe kawa I pangai. Ko e taha o I ngahi o wau ne whakailunga I aki e aho o koni stōtō ne. Ko hono whakahoko he whānau wako University whawhanua a Tonga ai ngahi whaiwa whakatata ki he tuku au mai a Tongani o ao ki he kuonga hono whotu wai o e koni stūtō ne. I he whamatala ai pule o e waa ki he ako ai University toke tāsela te sina neongo ko lau I tāu ai whanonga mai mei he ko hili. Ka ako kei whia mao ke whakamama ai hala whanonga ni whai mai ai e whanonga I ko hili o au si ai a hono whotu e he uloa ki whā o Tonga ai koni stūtō ne I he taha walo whitu ni mā. I kei ngatai ka ke mahu inga mālie ki he whānau wako o University e mahu inga o ia ko I he mahino ko osi ha mahino pe ia I he koni stūtō ne. Koe mawhanani o mooni he koe whakakoloa ai ulua ki whā. Ma hono o tua mo Tonga koe fuuni matai koloa. Koe taha whoki o uhinga o malawe loto o koni stūtone o whanua ki he moui aki nau tolu o kuihe ako pia ihe sektoa o ako. Ko hui ko koni stūtone o tawalu fitu ni ma o kune whakahaheni ai mahu inga o ako ki he langa whanua. Pia whakamahu inga iai e koni stūtone ai mahu inga o e tui whakakalistiane pia toko ni pia nai toko ni iai whoki ai ngahi ako a misnale. Ko e whaiwa whakatata ne whai I he whanau ne ka mata pēmi he ka mata anga I he whō maka ko ia ko tau ia I whutona. Aia ne hao mei he whō maka koe ni e ngahi mahanga e whā o nau whakawhanau mo whakatolahi I mama. Mahino mi he tala noa whakatatani na e whaipe e nau no whōpea o ki atu o ngā ko nau whikihi aki mo whilawa ki e ngahi koloa o mama. Na e wahe lewa ki nau tolu ki nau takitaha pule pe I he koloa o kau kei a tahi olu a kau he whanua, loto whanua, langi mo puloto. Nea o ai e tala noa ki he kuonga o aho eitu, pea o pe ki he tala noa ki hongo mātu a kowe wanga mo whewhawha pe he ki na tama na e kilia. Ne tuku au mai ai e whanonga I kakai Tonga o au ki hono whanofo e tu I Tonga mo e kau wharewha, pea o mai e pe ki he taha fitu hi wafitu I he hala e tu I haatagara ua whakamuimui, pea alo I he waha ataimi ko ia a tau whaahau ka koe uruaki wha o Tonga king siao si tupo uruaki. Koe whaiwa whatatani na e mahu inga malie ai ki he whanau ko University whawhanua a Tonga ai ko nisto tone. Pea mahino me ngahi pole me he kohili kai tau te whito ki he mono ia a Tongani I ngahi ahoni I he tukutuku lau mea me mā I mua ne whai e king siao si tupo uruaki ka kohona whotu ua e ko nisto tone. Ke ne malo I hono kakai me he ngahi ma whai ma alunga, pea ke tawa tai na hono kakai iha ngāwe pe te nau whai, kai tau te whito ai tokone ko ni stūto neni ki hono tauhi ai melino I Tongani I he nofo ko ia ai kakai. I he polo kalamani ni whakawhi whakalanglangia I minista ai poto ngāwe whakarota whanua, ai ene whakamamawhai ai e sinai takalatu I tahi, ai mahu inga hono o mai koe ko ni stūto ne I ene whelawei mo e tawatai na e nofo ai tokotaha ko taha pe, kai tau te whito ai whie mao, ke ngāwe whakapotopoto aki e tawatai na kuofua ki e ko ni stūto ne. E tatau ai lao ki kakai ko toa e whanua. Koe ngā koe whatongia koe, ko tuk whalala mai ki a tek mautolu I he kabineti. Koe ngā koe ngai mawhai ai. Koe ngai mawhai ko ia he kai ke mau whai tutu uni o I kai ke hoa ia mai ko nistu to ne pea moe lao o Tonga. Koe ngai mawhai ko ia o ku omi, ku o pau, ke mau mui pe. Koe halau e ko nistu to ne, ko hea lau a lau o Tonga, ko ia e whai ake mau whai whatongia. Pea ta tau pe ia, kia ki tau tolu ko toa pe. Tau ataina, kau pau pe ke ai e lau,
ke hai ki tau tō. Koe ngā peke tau melino, koe ngā peke tau whaitaha, koe ngā peke tau fia, i kai ke pōpula hataha ia ki hataha, koe ngā mea iau ku ome ko nistutone. Lorotonga ni i te whaaki ko ia ki hono tali, o i loto i tongani na e whamamawhai i he tara noa whakatātani, a hono tali e siaosi tupo uluaki ai loto, neongo e ngahi whakawhiatungia, mo i kei whakapopo uli ne iai a tongani i he taimi ko ia. Ka gehe koe konga e ni ngahi o wau ne whakamanatua aki e kātoa ngai, o e te au ni mangofuru tau o e konisto tone. Nā e ito ngani ha kaumatao tāu e toko tōru me he wharemahaki Apollo i India i te whaaki ko ia ki hono sivi mo whaitoo o e ngahi kansa o kaukeni mo e uesia au hoko ki he uto, huitua, halanga neawe, mo uileleo e mafu mo e halanga toto o kaukia e mahaki mafu. Ne whaiheni hono whalei ai kakai koe au kuna mo ua i ngahi maki koe ni mo whalele i ngahi whingai aki o ko whai he potu ngau e mo ui whakaloto whanua ai koe lorotonga eni e nau i tongani peo whai e wakai ki no whakamalohi ai wā whingai aki koe au kuna whai mo i potu ngau e mo ui li te atau kapo mo i whai ki ki. Ko e whingau e aki koe ni, nei kamataia e he uanoa taha hiwa, i whakamo onia lea pau e whale mahaki Apollo, mo i potu ngau e mo ui a Tonga. Koe a lea pau ko e ni, nei kauki ai e whemahino aki, ki hono whakaata ai ni ihi i tongani o kunau mo ua i he kansa, ke nau whalau whakawhaitoo ki India, ki hono whakahoko a ngai whaitoo lalahi, hange koe tawha, ki honau sino, ai o i kai ke lava o whai i tongani. I he whakaike eke ai ongo ai leiti o Tonga me matao tau ki hono sivi mo whaitoo ai mahaki kansa i he whale mahaki Apollo i India. O kune whakatoka ngai i tongani ai lahi ai kakai o kunau whiao mo i kansa huhu pe hoko ki ai e kansa o i taunga whanau mo i ngutu o i taunga whanau hange ko Tongatapu. Nāne pehe o ku mei ke lahi e hoko e ngai kansa ko e ni i he kotoa e Pasifiki. Nāne pehe o kunau tokanga ko uhi ke to e tokanga nge kakai o tongani i he mahino o ku kaunga lahi e fuusisi no inu kawa malohi mo i mama tapaka ki hono mau o ngai kansa ko e ni. Aia no ane whakaloto lahi ai ki tongani ai whie mau ke sivi mo uilelei mau pe ke whakapapau i e tuunga mo uilelei e nau mo ui pea ke whaile wahangau e ke i taimi ke whakangata ai hoko e kansa. Mahino pe i ngai whengau e aki o ku nau whai me potu ngau e mo ui ko e kotoa e kakai o ku toe whakatu tāmakiangi hono mau ki nau tolo e kansa e whie mau lewa ke whakafolau ki nau tolo ki India. Ne whakahāheni i he tokoni pule ki he whakalakalaka i ngai whengau aki, whakawaha apule anga o whale mahaki Apollo, Dr. Samia Agawal, nāne pehe o whakafuafua ke kakai e toko walu noa i he tau o whakafolau whie mau whakawhaito atu ki India. Ka i he lolotongani ko e toko tahataha o ku kei whaito i India. Na ane pehe, ko i ngahi whanua whakakatoa e te au wanoa o nau whengau e aki o kauki ai a tongani. E he whakaamu pe ke te tokanga e kina mo whaiha whaito o whakawawewawe ki hono whakahauwhie mo ui e kakai o ku wesia. O whakafuafua ki aho e ua walu, o whai ai hono whaito o ki nau tolu, pe o whakafuafua ki pe seti e hiwa walu ke nau whakaake ake ai mihi kansa. Kai kehe, o kei hoko atu pe ai wāwhingau aki ko eni a tongani mo India, ki hono tokanga i kina ai mo ui e kakai Tonga, o whakafolau ki India, makatuunga me he whaahinga kansa, o nau to whangai kai tau te whito ki e kansa huhu hange ko Tongatapu. Ma ai o ngongo ai le teo me televisione Tonga, koritea tau kapo. Keu hika lahi ai ka kai me tō tupu ku nau tae mau ngāwe i tongani o ku kei tuku pāpia i apia ko whakateknikale a panlolo ke a koi mo whakatau kei e whānau me tō tupu ke nau mau hanau mau anga mo ui i he kaha o. Ne whakari ali ai i he aha moni te ai ola me lava mea ai whānau wako o wako i
I he apia ko whakateknikale a hopanilolo i he tau kei mo tale niti o kuna mau i e ngahi mea toko ni pe he ke ngahi ulo mo e toi. Se no lita to i vai mo e whakaiki. Ko e polo kalamani o whakahoko whakatau ma upe o whakatau mua ke whakai ai e whanau a ko. Ke nā mo ui ake tele niti o kunau mau, ka uhi koe kaha u. I e whamatala pule ako apia ko whateknikale a hopanilolo na e pehea me le tina hiliate, o i kai koe whakali ali pe ai ola e lava mea o e whanau a ko. Ka kona whakaha a iwi malawa tau tupu a Tongani, o kunau malawa pe o whakahoko hanga ue o klelei, i he ki tale niti o kunau mau, ke mau ai hanau mo ui i he kaha u. Nani tui pehe, koe toko lai tahe whanau wako kunau whakakawata maki i Ahupanilolo, o i kai ke lelei a e nau whinga ko i loki ako, ka o whawhiawhia o i kai ke holomu iai e nau tau mua ki he kaha u, he o i ai pe whinga maali e ke te kinau tolo, ke nau mau hanau kaha u o lelei. Nau te pehe hili au koe whanau wako ko ene o kua ko i Ahupanilolo, o kua ko i ai ai ngauhi e mea toko ni, he ke sevi ai mea toko ni e ngahi kātua ngalalahi. Ngauhi o whotunga o lu ke ngahi o wau kehe, pe e whoki ke tui ai wala i he kalas kehe pe. Nai whali ale whanau wako tau ulua ki me tau ua ai ola a enau whinga i he tau ni, ke tau whakako ua noa ua ni maa. I kai ngatai koe tahaine ma o ngā paangalele i he kaha u koe uhi kua lahi ngahi kātua ngalalahi i whamili, se asi me whanua au whee maulai tahai, ai ni ihi o kuteu i Ahupanilolo. Kai kehene e huluni he polo kalamani e taktaha whadi alipe e pule taha, suti ko fupolo na ane tui i he mahino, e whakaafu ofa mui kalas kehe ngai sipinga, nei ngau aki e he whanau wako. Nei whake pē pāle ke ngai kulupu me whanau wako na nau tūki mua, i e whiauhi ko e ni. O nia ngongo whakalota whanua ia ki e hoani koe ngahi o ngongo me malai o sipoti, hoko maia o kahili e ni. Mei he mala e aka pululiki, kua whakahai tahai whamili ofio Elisa katoa, ko whaiwhikau se te lo katoa, ai tuunga whamumui taha ia Elisa katoa hili, ai ka kato whaito ne whakahoko ki hono o lu. Ko whakahai ne rotonga whai ki eke make ma John Pulu me he kautaha ngongo PMN Tonga i Nuku'alofa. Pe whaiwhikau katoa, kua whaata Eliesa mi he loki whatu tāmaki, pe koe iloa koe ICU, ki he loki whakakeake. Aia e waweni pe ai ata Eliesa me he whalemahaki i Aukalani Nuku'alofa. E tūkonga ku iai ai ki whoha koe ni, ulawa rerei a hono whaito o. Ia koe whamatala tonu te me i whalemahaki, o ku iai ai tūma whakawhie maari e au pito. Ia ngoe whangaki e tō aki he ngahi o ngongo, koe o ngongo pe ni ku mau mai pia me i whalemahaki, whainga maari e mea kotoa pe. Nea e whainga maari e ne o si kalanoa pe ke whoha koe ni. Wea i te mo e tōwhi whine ku ngau e whalemahaki, o le siori tapa, mau whainga maari e mau o kalanoa pe. Ia ko o whakaata ia pe me ICU, o awe ki e loki taritari pe. Tautui pe whakakeake pe si pe kuawe pe hataini. Whakaata ai pe me whalemahaki. Nei whai pe ki rea mai pe egat pe whewheu ta mai pe sai pe. Whai pe whakaloto lahi. Whai mea mahu inga pe ia u whie mau e ne maa lolo. I e rikava koe ni ai whaito o. A koutui koe mea mahu inga pe ia koe lotu pe mo tuku hawhainga maari e. E si maa lolo le rei ai. Toki hoko atua e ngahi whatongia ki te ia he kāu. Waka mahino kotoa ngahi whamoli ke whaito Elisa, kua kotoa e kalapo kwa ingai ai ko Storms a Melipoane, Australia. Nei te pehe whewhikau katoa, o klai whehu ia whaitutu une ne whakahoke whaiako e timi mate maatonga, i ono whakaata a Eliesa ke wa inga, lolotonga a ene ka whō. Kana e whakamahino e whawhikau katoa, koe loto pe ene o Eliesa ko ene pole i ene mo ui ke whaki mo ui,
ma a Tongani. Tukunga o to nai to la hipe no ngata o kete na I mala e ane afi pe gu fai pe to aki pe ko tu na umia ile pe. Yo guys, El Katua just underwent brain surgery. During the Sunday's Pacific Championship match between Tonga and New Zealand, the Melbourne's forward El Katua, representing his Tongan heritage, had to leave the field due to HIA. This was the third time he was knocked in the head and had to leave the field for HIA. He had 2 HIAs in the game. He passed his HIA for the first one. Obviously with the second one, it doesn't go back on anyway. The first head knock was between him and his teammate, a friendly fire in their pre-match game. According to their head coach, that wasn't a HIA and he was good to go. No, there wasn't a HIA. It wasn't a HIA. No. Unfortunately for the third one, he failed the HIA and was benched. While on the bench, he was seen to have seizure activities and was put on oxygen gas and escorted out the field. He was then taken to the hospital and had surgery overnight. Ngakui me mui fonua ko ke fa hala ka ku lau pe lava fa fitai am tau fie pe fie dia ki mo ui fa na mo fonua tu po Nai whamalo I ai pe e whewhikau katoa ke he kakai e whanua pe he ke tonga kotoa pe I he tapa kehe o mamani I he lotu mo e hufia kua whai ma a Eliesta katoa. Ia e whamalo lahi au pito. E utoton pe ke tau fie, pe tau whetokai aki, ko uhi koe tūkunga koe ni o ke mahu inga o tau Tonga, mo mamahi I koe ni o tau ki whanua. Ai te lawe ihi fo ai lotu mo hu fia, mo kore lotu ai ngahi kulupu lotu, mo kakai kotoa pe o whanua una utoki kalamonu. E ko tui pe o mahino ke kakai e whanua e si fie aonga e tau whanau no fo muri ke mate aki ho tau ti whanua. Pe kauia he mea ku whakawhie fia ve whalotola. Ko hui he kui kai ke to he pehe ke koe whamiri pe. I kai. Koutu I koe kakai tonga ko toa te kuna u whanongo pe na u iloi ai whaingata a koe ni. Mahau kuke mea I fo pe ai mitia, mo e Facebooka, mo e ha, ai lotu ai kakai. Koutu I koe mea ia ku mahu inga au pito he taimi ni. Koe tau lotu pe ku mahu inga ke tau awe ki heo. O tuahu si toko ni mai ero. O whamo ui pe a hoko atu ai tare niti ko whake o tuanga e tamai o eki. O mahino kei whakakea lelei pea katoa me whale mahaki au kalai no usila ka ako te eki mahino pe koe haa ai aho e atai. Ka kia heko tuku hake mitia wha sosiale e tala munu mo popoe ka kaitonga kia Eliesa katoa ka hui koe loto I tonga kune mau ke whawhawhunga I lelei a tongani neongo a ene ka fo. Whamamita hape a mihe malae o e sipoti. Ko e wakailewa e ni ki e to o ngā oe ea I ona tuku mai me wa wakaimatangi a tonga I whamotu me poto ngā oe meidek. Malo lau mare ho eki pe moe lere a tonga kotoa, tai tari whiwhia ki mo tolu ki e tau whamatala ea ko ia ki he e whiawhini. Ngahi tāno lalahi le vaino e aho whatonga iangi. Lahi ki almaari e pe ke konga lahi ngahi vai whanua ko ia o tu tonga, taim le ren ke whakahoko tau ngahi whatongia ke tatau pei tōkang, wharehanga pe whoki ngā tai. I taim tatau peke ngai vai whanua ko ki toke lau ki niwa fo ouga pe whoki niwa Tongatapu. Mala peke ai ha uha tuu moto tau whanongat ko ia he whiawhini e pe whoki a pongpongi. Wakai te ke tau I misa te laite ke ngai vai whanua ko ia o wawau, ha apai, Tongatapu pia mo eua, lahi ki alomari e pe tuke hanga taime au fia e whotunga langi, pia mala peke ai moa uha tuu moto ia ngai wheituu. Kai taim tatau peke tau wakai ke ngai vai whanua ki toke lau ki niwa fo ou, pe whoki niwa Tongatapu ia ngahi au fia kune ngā unu mai, ke ngahi vai whanua ko ia o iongo niwa, mala peke ne o mai ha uha tuu moto, tau whanongat ko ia he whiawhini ki a pongpongi. Ko tau ngai whatokanga le vange ngai potahi ke mea I he kau wholau tahi, kai peke kau tau tai o kei tū peha whatokanga. Hako pea moe whare ke whanki I waka iki, ke tokanga he o ki tahi, ke ngai potahi ko ia Tongatapu pea mo eua, whataha peki ai, moe whatokanga tahi lahi,
ke kotoa pe ngahi potahi matawhanga koia oi otu Tonga. Whakarewan ke Pasifiki ahuni ma koe ka hoko mai whatonga inge au tāmaki uhana tau whiao mai moia i he kamataanga o wikeni ne ngā unu ke mawahe atu. Ka hi taimita tau pe wafangi au fia, mo whangi au tāmaki uha vai vai kune ngā unu holopeo tau ngahi eria, tene malapake ne o mai ha uha tu motoa tau whanonga koia i he whakaosinga koia o wikeni tau te fito ki he takonaki pia moe sā pate. Pea kuia iha alo maaria kune ngā unu mai ki o tau tawha whatonga, ai tene whetukutuku hake tau toka anga matangi o angi pea mihi hake mo tonga hake ke kotoa pe ngahi vai whanua koe o tu tonga o kamata i he mōni te koia oi wike kaha o. Whatonga ke tau whanua koe he whiawhini koe ki a pongi pongi, ia au tāmaki uha kone kei nofo holo pe mo ofi i he eria koe niwa whaou kai pe whoki ki niwa Tongatapu. Malapake ne o mai ha au fia, whataha pe kei moha uha tu mo tō he whiawhini pe mo a pongpongi ki vai whanua koe o ngon niwa. Lahi alo maari e pe, ka wau haapai Tongatapu pe mo ewa tuke hanga taime au fia e whotunga langi, moha uha tu mo tō tau whanua koe he whiawhini ki a pongi pongi. Whatonga enge, ke yangi pe tau toka anga matangi, pe mei he hihifo mo e tonga hihifo. Ke ngai vai whanua koia Tongatapu pe mo ewa pe wheng aki a ngai taimi. O au pe ke mai le tahe nima ke wanoa, pe hiki eka o ke mai le tahe wanima ke hoa i a ngai taimi. Ke ngai vai whanua koia o niwa whaou mo niwa Tongatapu, to ke lau hake pe toka anga matangi, mai le tahe ongo fulu ke nima ke hoa, pe wheng aki i a ngai taimi. O lau tako fua mawhana ke poni, tikili se siase wa tolu. I Tongatapu pe mo ewa pe o pe ke tikili se siase wa wha. Ki he ongo niwa. Whatawa ange tau whanonga koe a pongpongi, ke i nofo lope al tāmaki uha koe ni i niwa whaou, ka pe whoki niwa Tongatapu, tene o mai ha uha tu mo tō malau peke lo lahi a ngai taimi a pongpongi, tau te whito ke vai whanua koe o ongo niwa. Whafofua ke mawhola me al tāmaki uha koe ni, ke ne o mai ha uha tu mo tō ke vai whanua wawau, hou ai whiawhi koe a pongi, kai alo maari e peke o tumotu hapai, pe whoki ki Tongatapu pia mo ewa, tuke hanga taimi au fia e whautunga langi, mo ha uha tu mo tō i a ngai wheitu. Malunga tā koe whua mawhana ka pongpongi, te grise siasi ua fitu ki Tongatapu pia mo ewa, pia au peke te grise siasi ua hiwa ke tau noa, ke vai whanua koia o iongo niua. Ke yangi pe toka ngamatangi pia me hake mo tonga hake, ke ngai vai whanua koia wawau, haapai, Tongatapu pia mo ewa, maritahi, ngofulu taha nima, pia au peke maritahi wanoa, ke hoa i ngai taimi. Taimi hua pia mo i mamaha ko e tahi, tau maari e toimi te ngofulu, ki he walu he poni whatonga enge tahi lahi pia malape ke hoko hata whea, tau te whito ki he ngahi matawhanga koia o ku maulalo ange. Maha toka ia o skuata pia me he ua a hengi. Koe la a me mahina whatonga ange, hopo la a toi mi te ono ki he ono a hengi, pia tō ia toi mi te ono ki he whitu, me whiawhi koia a pongi. Hopo mahina toi mi te wanoa ki he walu he whiawhini, pia tō ia toi mi te taha wha ki he whitu a pongi. Whaos pia tau wakai ki e tau whamatala ea ko ia ki he aho e nima ka hoko mai ki Nuku'alofa o ka mata he tokonaki koe wikeni ki he pule lulu ko ia oi wike kaha au. Whataonga iange tau whea e pe mo alo maari e tuke hanga taime au whia e whotunga langi pia malape kei moha uha tu umo tō holo tau te whito ki e sāpate pia moe mōni te ko ia oi ka mata anga oi wike kaha au. Malunga tā koe whua mawhana ke aho nima ka hoko mai ki Nuku'alofa ti grise sia se wano ki he wawalu. Koe ka kato ia e tau whamatala ea, malo o pito mo mea mai, ka mo mea. Koe whamatala ea ke hawani ka tau toi wakaingi pehi ke ngahi ulo i a ngongo. Ola lele i whakari ali koloa whakatonga e tāhine kui nina na spau umoi hoa o i kau nautele ki he kowa na senia na no sila aniafi. Toi maho inga maalie mo ilo lahiane whana wako University whapunua Tonga ki maho inga ko nistutone i e nā whatatai a e tū au mai a Tonga ki he tāwalo whitunima. Pea veke e whana wako o i apiako whakateknikale a paninolo i ane whari ali a ola e nau ngāhi nima mea a i he tuitui ngāhi ulo mo ngāhi mea tokoni. Mo e kakato i peia o ngāhi o ngongo mo le dio kai Humanitarian Tonga ki hawani no whakaamu nea o taki kotoa to peia ki loto whare kotoa. Kai malo e tau ke i whiau mai ka mo mea.